ertoto kita. Tetap kami ngataken bujur man bandu, Tuhan, i ja i bas berngi enda enggo pulung kami i bas jambur Taras enda, Bapa. Emkapken, Tuhan, kentisik nari ate kami ercakap-cakap guna acara peradaten nandai kekelengen kami. I ja i bas wari si nderbi enggo idilondu nandai kekelengen kami. E maka Bapa, mari Tuhan hadir Kam i bas ingan enda, gelahna kai kari si icakap-cakapken kami Bapa, banci erdalan alu mehuli, janah acara peradaten orang tua kekelengen kami pe i bas wari si pepagi banci erdalan alu mehuli. Kerna kerina keluarga kami si enggo itenahken kami langa seh ku bas ingan enda, Bapa, Kam tetap si masu-masusa, Tuhan, gelahna i bas wari pepagi, Tuhan, banci ras-ras kami guna ndungi acara peradaten orang tua kekelengen kami enda. E maka Tuhan, kentisik nari ibenai kami me acara kami enda. Reh kami ngataken bujur man bandu, Bapa. I babo si e kerina, Tuhan, melala kal dosa iban kami, ampuni kami, Tuhan, gelahna metunggung kami tetap igelari anak-anakndu saja. Enda me toto kami, Tuhan, reh kami ngataken bujur man bandu i bas gelar Tuhan Yesus Kristus. Amin. Sinihamati kami, kam kalimbubu kami Barus mergana. Rikut ras teman sedalan kerina, subuk semberen, siparibanen, sepengalon, sepengalon tukur. I ja i bas berngi enda enggo kam pulung kerina kalimbubu kami. Bage pe puang kami, Tambar Malem, rikut ras Ginting Munte. Bage pe kerna Bulang Sembiring mergana. Kalimbubu kami Barus mergana, i ja bas wari si nderbih, ribu kami enggo me nehken padan ku Dibata. Janah i bas berngi enda enggo me kita pulung i bas jambur enda. E maka ate kami, ja mungkin sope denga ujung nggeluh kerna ribu enda, lit nge enda katana, ntah pe kata amanah nandangi kam kerina kalimbubu kami, terlebih-lebih kam mama kami, bage pe ras bibi kami. E maka bas enda, i bas kata amanah si nisehken ribu kami nandangi kam kalimbubu kami, jenari mungkin enggo ka kam arih kam kalimbubu kami. E maka bas wari sendah, erpenungkunen kami anak berundu, bagi rikut ras anak beru menterindu. Kuga nge enda sura-surandu kam kalimbubu kami bas kelawesen nini ribu kami bas wari si nderbih. Janah enggo kita pulung i bas berngi enda. Cuba kam arih kam kalimbubu kami, terlebih-lebih man bandu kam kalimbubu kami. Cuba arihindu kalimbubu kami Barus mergana. Enda corong. Bage pe ras Ginting Munte, rikut ras Nini Bulang. Uai, Sembiring mergana. Erkiteken Nini Bulang i bas ia nehken padan ku Dibata. Langa mbelinsa kal kam kalimbubu kami kam kerina. E maka bas wari sendah, bagenda me sura-surandu nandangi kami anak berundu. Oe. Iya, bujur. Jenari to, i ja enggo me enda turikenndu kerna sura-sura rikut ras amanah kerna nini ribu kami, bage pe kerna Nini Bulang. I ja i bas wari si pagi ipedaleng enda kerna peradaten kerna nini ribu bage pe ras Bulang Barus mergana. Jadi kerna sada enda, kerna peradaten si ilakuken bas wari si pagi. Kuga nge enda kira-kira, ma enggo me enda lit alatna bas kam kalimbubu kami si man pedalanen? Bagenda kuakap. Enda endesken kami man bandu kam anak beru kami, langa bo lit enda isikapken. Kai pe langa bo lit, baik sikin pergatgat, bage pe ras manah-manah morah-morah, dua kali manah-manah morah-morah, ma bage? Langa bo lit, e maka kam nge enda sikapkenca bage me arapen kami kalimbubundu. Ya, ma enggo banci pagi sikapken, ma bage? Ya. Enggo sikap pagi man kami, ma. Oh, bagenda. Enda adi menurut amanah bas lebe-lebe Gereja Katolik Deli Tua. Oh, pemakan umum si lebe-lebe Gereja Katolik Deli Tua. Iya. Sitik kal, sentabi kami bandu kam kalimbubu kami i bas sura-surandu, i ja pagi ibuniken kerna Ribu enda lebe-lebe Gereja Katolik Deli Tua enda. Kuga nge enda kira-kira, ma enggo me enda kam lit penukun kam kalimbubu kami. Adi langa gelah oriati kami, kuga nge enda kira-kira. Iya, adi bas kuburen enggo kuakap dung ban kami Barus mergana. Iya, ma, jenari i ja i bas wari si pagi enggo me enda kita pulung i bas jambur enda. I bas kita pulung pagi nehken perdaten kerna Ribu enda bage pe kerna Nini Bulang. Isehken nge enda nandangi puang ni puang kami Sembiring bage pe ras Barus, ma bage. Oe, Barus Tunggung. Iya, bas kita pulung bas wari si pagi. Kuga nge enda perbue teremna kerna kepulungen sangkep nggeluhndu kam kalimbubu kami, gelah teh kami anak beru nikapken kerna kai si man sikap. Bagenda kuakap ia. Situasi aku pe labo kuangka kal. Jadi si mbaru denge kita enggo terluda ma bage. Jadi enda kuakap kam saja nak sirsa kuakap anak beru kami. Enggo kam kari beluh nendu pagi jelma e uga terperteremna gelah ola kita ketungduken bagi si enggo lewat ateku. Iya, banci ma ia dibagiken. Kita gia anak beru, begah nina kalimbubuta, ma nge enda kita sikap, kita saja ngaturkenca kerna si pulung. Labo kam mbaru anak beru kami nina kalimbubuta. Gelah arih kita kari, ma bage ia. Lit ia piga-piga macam, siapa nge enda si nasional si maksudkenndu. Iya, ai kuakap bagenda. Endesken kami saja man bandu anak beru kami, enggo me kuakap angkandu soal si. Pokokna reh nina senina kami, dua pagi bandu menuna nina. Iya, enggo sikap ma dibagiken. Iya, ai man banta kita anak beru. Emang enggo bagi sikap si bani? Ma bage? Iya. Iya, bagenda kuakap ia. Adi karna si lang sicakapken. Percakapen tena ma labo si eruk-eruk. Adi kurang kari sitambahi, adi lebih sikurangi. Erkata kami pagi jakak si kurangna, ipeseh kami ka nandangi kam anak beru kami. Iya, enggo mejile ma adi bage. Jenari adi enggo me enda isingetken kami kerna sura-sura rikut ras amanah kerna Ribu enda. Kuga nge enda ma kerna ioratken kami enda kerna acara si pagi ntah isehkenndu lebe kerna kata enda nandangi kalimbubundu puang kami. Kuakap bagelah maka metunggung. Je kang kalimbubu buahndu la kari sipersingeti tah. Erkaing kami enda natena ka kam bage ka kini. Iya. Enggo sikapkenndu kin kampil lah. Iya, enggo kam ngisap-ngisap man belo nina turangku ka. Iya, bagenda. Reh nina ndai kami, si beru Ribu. Reh nina, "Nakku, adi kune pagi rujung geluhku, endeskenndu kal pepagi utang peradaten nandangi kalimbubu Bangun mergana, emkap kerna maneh-maneh," nina. Adi kataken dehndu meriah ningen ukurndu labo meriah, sab ka kurang pebilangen ma bage. Tapi endam kerna amanah tah pe sura-sura nande kami beru Perangin-angin enda. Adi ning kami min sura-sura kami bas si enda, maka aloken kam min ate kami bage me enda sura-sura kami. Adi kerna kehamaten man kami, kerna perbahanenndu, kerna pendahindu kami, erkiteken turang kami beru Bangun, enggo me kuakap meriah ukurta, me bage. Jadi, adina i bas kerna kata isap ras belo si enggo seh ku jabu kami, enggo me enda meriah ukur kami. Jadi, i bas kelanjutenna kari, kam ngaturkenca. Sajana nca kuakap adi cakapndu si e ne labo enda simbak kami, kuakap mejile kuakap arah mi enda kuakap, belaskenndu kerna begi kami kal ateku. Ipedalan me enda kerna maneh-maneh, kerna nande kami beru Bangun. Nandangi kam, Bangun mergana. Bage pe sehken ka nge enda nandangi singalo morah-morah, emkap Ginting mergana. Bage pe kerna sura-sura sembuyak kami, kerna bapa ndube si enggo leben ngadap ku Dibata piga-piga tahun si enggo lepas. I bas nangkih-nangkih matawari igalari ka nge pagi utang adatna maneh-maneh, bage pe ras maneh-maneh man Sembiring mergana, bage pe ras Barus mergana Setunggung. I bas si enda, uga nge enda nindu. Kerna sura-surandu, ras sura-surandu ka kerna kaka silih kami, kuakap je nge kerna orangna e. Jadi, kerna kaka turang kami lebe, kami lebe i jenda dua ras kangodenda ras tengah-tengah jabu, e me mewakili kerna beru kalak Bangun si reh pepagi. Jadi enggo me kuakap, banci kami bas ngatakenca sura-surandu e, enggo me kap kami mejile, ras pe teraloken kami, gelahna kai kejadin si enda kerna ia banci erdalin kai kin si sura-surakenndu i bas wari si pepagi man kami. Enda me kuakap jawapen si lit banci bas kami nari. Gelah dahi kami ka Sembiring mergana, emkap singalo maneh-maneh kerna Bapa Barus mergana ndube. Ia, ai ja kam pil. Ia. Ia, bagenda. Kerna bapa kami. Buat bage ma, silih ia. Ia, enggo kam ngisap ras man belo nina turangku kami, ma bage. Ia, bagenda. Kalimbubu kami Sembiring mergana. Mungkin piga-piga tahun si enggo lepas, bapa kami Barus mergana enggo leben ngadap ku Dibata. Tapi bas waktu ia lawes nai, karna erkite-kiteken senina kami pe tah turang kami langa serser jabu. Jadi langa bo meren ibahan kerna peradatenna. Maka i bas kali enda nate kami ersura-sura, silihndu anak berundu, maka kerna utang adat kerna bapa nge enda pepagi. I bas si enda uga nge enda nindu kam kalimbubu. Karena bengkila me kin. Bengkila idilo Dibata, apai nge leben asangken bibi beru Ginting ras beru Tarigan? Bengkila leben me kin. Nce lenga nai idungi utang adatna bage kepene. Lenga ipedalan. Oh. Jadi waktu bengkila lanai lit, lenga ipedalan. Ence bage, ence bengkila lanai lit, siapai ka bibi menyusul? Beru Ginting nindu min. Ya, beru Ginting. E pe la ipedalan. La ipedalan. Si beru Tarigan. Oh, adi bagena, uga kin sura-surandu ma pedalan dung tendu kerina. Enggo me pagi je kami kerina, semana dua ngenca kami je. Beru Tarigan ndai, kalimbubundu Tarigan ras Ginting enggo me pagi hadir. Oh, adi bagena enggo kap salang sai pagi e. Jadi si lenga bengkila ngenca ras bibi enda. Oh, jadi adi bage kin sura-surandu, ma enggo me ersada arihndu kerina. Ras anak beru kami, beru Barusna, gua, enggo ersada arihndu? Enggo, oh, enggo merandal adi bage, ah. Adi bage, enggo me pagi seh sura-surandu. Sehat-sehat kita tadingken beru Saribu. Oh, ndi, enggo merandal. Iya. Ah, kalimbubu kami, enda, duh, kami anak berundu. Alokenndu kampil pengisapen bage pe ras kampil ras isap, aloken kam alo meriah ukur. Anakku, adi kune pepagi rujung geluhku, endeskenndu pagi kerna morah-morah nandangi Ginting mergana nina. I bas si enda, ersada nge enda arih Barus mergana ras beru Barus kerna nggalari utang adat nande kami beru Saribu. I bas si enda, uga nge enda nindu kam kalimbubu kami. Ia, bengkila. I ja i bas kelawesen Ribu sekalenda, i ja i bas paksana nggeluh. Enggo me enda titipkenna amanah nindu maba bengkila, emkapken ipedalin me perdaten Ribu nandangi kalimbubu si ngalo maneh-maneh, seh ku si ngalo morah-morah. Jadi i bas si e bengkila, ndai enggo turikenndu. I bas perdalin peradaten enda enggo mersada arih kami anak berundu nindu, enggo mejile bengkila. Tapi saja, adi kerna keriahen ukur nindu bengkila, mungkin adi secara manusia, i ja i bas kelawesen orang tuata, labo min meriah ukur bengkila, tapi hanya saja sesuai dengan peradaten kita kalak Karo, ras pe i ja i bas kelawesen Ribu enda, meriah nge ukurndu kerina pedalin peradaten Ribu. Ras pe jenda sekali, erpenungkunen lebe kami emkapken kalimbubundu si ngalo morah-morah nandangi anak beru kami emkapken Tambar Malem mergana. I ja i bas perdalanen peradaten enda, man bandu anak beru kami Bangun mergana. Enggo me enda meriah ukurndu ngalo. Ia, adi kam pe anak beru kami enggo meriah ukurndu. Jadi i bas kami tugun si ngalo morah-morah, erdandanken Ribu, emkapken Munte mergana ras teman kami sedalanen. Lanai bo lit dalin kami, la meriah ukur kami bengkila. Tapi saja, i bas perdalanen peradaten enda, ma perdalinndu nge seh asa ku das seh ku teruh. Ras pe labo si uruk-uruk enda bengkila, ma labo si uruk-uruk. Ia, kampil ras pengisapen enggo aloken kami bengkila, ras pe guna peradaten pagi enggo me teraloken kami alu meriah ukur. E mangkana teruskenndu bengkila ndih. Ia, dage enggo kami banci surut permen. Ia, enggo banci kita surut. Sada ka pe kin arihndu kam kerina Tambar Malem bage pe ras Sembiring mergana. Kerna i ja i bas pagi, i bas jamna kena kematore, ipedalin me enda pagi kerna peradaten nini beru Ribu bage pe ras ni bulang kami Barus mergana. Bage pe man bandu kam puang, ni puang kami, kam Ginting Munte mergana. Emkap si tergelar si ngalo morah-morah kerna nini Ribu, i ja pepagi enda pisahken kami nandangi kam. Maka i bas berngi enda bujur melala ikataken kami man bandu kam puang kami bage pe ras puang ni puang kami. Sada ka pe kin arihndu meciho ukurndu ngaloken ca kerna peradaten si sehken bas wari pagi. Bujur ningen kami man bandu kam puang kami. Jenari man bandu kam kalimbubu kami Barus mergana. I ja enggo me enda kerna isehkenndu kerna sura-surandu nandangi puang kami. Tambar Malem, Sembiring, rikut ras Ginting mergana bage pe ras Barus mergana kerna ni bulang. Maka bas wari sendah kalimbubu kami Barus mergana, i ja iturusi kami me enda kerna acara si man ilakonken bas wari si pagi. Saja i bas acara si isusun kami bas wari sendah. Labo enda si rok-erok saja jakakndu kari si lapasna, erkata kam kari nandangi kami anak berundu, gelah beluh kami ngaturkenca kerna acara si bas wari si pagi, gelah banci mehuli malem atendu kam kerina kalimbubu kami. i bas ngelakoken acara i bas kelawesen nini Ribu kami. Ia, man bandu kalimbubu kami, Bangun mergana, bage pe ras Sembiring mergana. Adi reh nina anak beru kami, emkap anak beru menterindu, jam 8 pagi tepat enggo kita ngukati nina. Bage pe man bandu Ginting mergana. Sabap bagenda, karena cuacanta labo mejile kal masa genduari, adi banci min, jam 5, em si melaunna enggo siserahken man runggun gereja. Jadi enda kuakap bage pe man bandu kam kalimbubu kami Bangun mergana ras Ginting mergana, Sembiring mergana. Karena tanda-tanda pagi enggo me kuakap banci babandu masing-masing kuakap. Ma bage ge kalimbubu. Bage pe man banta sukut Barus mergana. Ma enggo sibegi kata anak beruta ndai. Ia. Nina, dung pagi kita ngukati, e maka iban acara poto. Dung poto, jam 9 sibenaken me enda acara ngerana emkap i bas sukut Barus mergana kata pengalo-ngalo. I bas si enda. Ngasup denga kami ngataken bujur man bandu, Tuhan, i bas berngi wari enda. Erkiteken gegeh ras kesehaten iberekenndu denga man kami seh paksa enda, Tuhan. I bas berngi wari enda, Tuhan, i bas kecedan ate kami, rikut kecedan ate keluarga, erkiteken orang tua i tengah jabu, Tuhan, enggo ngadap ku Kam, Bapa. E maka, Tuhan, enggo ndai ilakoken runggu. Bage pe, Tuhan, kami pe i bas runggun gereja nari mereken kata pergegeh, mereken kata apul-apul man sangkep nggeluh Barus mergana kerina si pulung enda, Tuhan. E maka berkatindu kata si ipeseh kami, Tuhan, gelahna nambahi kemalemen ate keluarga, Tuhan, lampas keluarga terapul. Ibenaken kami acara kami enda, Tuhan, seh kedungenna kari. Iendesken kami i bas gelar Yesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami manusia. Amin. E maka, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 222. Ras lebe kita ertoto, ertoto kita. Bapa kami si ringan i bas Kerajaan Surga, tetap denga kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan, amin ge i bas paksa enda kami si pulung enda lit i bas erceda ate, erkite-kiteken nande kekelengen kami beru Bangun. Enggo nehken padan man baNdu. Janah i bas kesempaten enda, o Tuhan, ate kami ras-ras ngorati sada bagin i bas kataNdu, gelah kataNdu e tetap si mpeteguhi kami, si erbanca kami megegeh i bas kami sangana ndalani sada kiniseran, erkite-kiteken itadingken sekalak nande si kelengi kami. Enda pertoton kami, o Tuhan, erkuasa kami bas pusuh kami sekalak-sekalak, gelahna ngasup kami ngaloken kataNdu e dingen ndalankenca i bas geluh kami pe. I bas Yesus Kristus kami. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, perpulungen si erceda ate, Kata Dibata si jadi palas renungen man banta i bas berngi enda, ibuat kami bas Kitab Masmur, i bas Masmur bindu 90, ayat 10 ras ayat 12. Enda iogeken kami man banta kerina, menaken i bas ayat 10. Nina Kata Dibata, "Dekahna kami nggeluh lit 70 tahun, adi kami megegeh banci jadi seh 80 tahun. Tapi kesusahen e me ayam-ayam geluh kami. Pedas-pedas keri umur si gendek e, jenari lesap me kami." Dage ajari kami ngertiken uga gendekna umur geluh kami, gelah kami jadi kalak pentar. Jenda sehna perpulungen si kelengi Tuhan, secara khusus man bandu sukut Barus mergana, adina nulih kita ku bas umur nggeluh orang tuanta enda, sieteh kami ia umurna seh rujung nggeluh i doni enda 86 tahun, payung eri. 86 tahun. Adi ngenen kita kekelengen ni Tuhan, situhuna kurang min e. Adi banci min seh 90, adi banci seh 100, bage ateta. Engkai maka bage? Sebab ertole-tolen nge kita orang tua. Bicara uga gia orang tua enda i bas kinituan umurna, yakin aku adi ipepilihken, sungkun kam anak-anak, ngasup denga kami ras ia nindu nge. Tapi kekelengen ni Tuhan, icidahken Dibata kuasaNa ku tengah-tengah jabundu, maka i bas wari Jumat, i bas wari si nderbih, nande kekelengenta enda enggo rujung geluhna. Tapi kekelengen ni Tuhan perlu sisadari, adi rikutken Pustaka Si Badia si oge kita sekali enda, secara umum gambaren umur manusia e 70 seh 80 tahun, e gambaren umumna. Adi si bagenda kam enggo ikataken e cawir metua. Adi GBKP enda 60 tahun enggo saitun ban gelarna. I bas umur 70 seh 80 tahun, adi orang tuanta enda ndai 86 tahun, enggo kap keparine. Tapi amin bage pe sekali nari, adi banci denga min ndai tertagangi kesahna, sitagangi nge. Ate kami ngatakenca kekelengen ni Tuhan, perdalan orang tuanta nande kekelengen beru Bangun enda, i bas ia enggo nehken padan ras Dibata. Man kam kerina anak-anak, permain, kempu kerina, sirelaken elah man Tuhan. Ngatakenca maka i bas orang tuanta enda enggo nehken padan man Tuhan. Morah, ula morahsa. Morah nge ate, tapi ula morahsa. Adi bas kalak Karo lit istilahna tangis tawa. Adina orang tua cawir metua. Iakap kami kam pe yang kandung e. Kai ertina e? Ya. Jenari kekelengen ni Tuhan, enda nuduhken maka lemah kepeken kita manusia enda, sebab gegehta ibatasi umur, ibatasi geluh i doni enda. Berarti kita kalak si ermasap-masap. Adina siperbandingken kekelengen ni Tuhan, kelemahenta e ras nini-nininta ndube bas Pustaka Si Badia enda, kadena kal pe lang kita. Adi lit nge kamndu umur nini-nininta, i bas Pustaka Si Badia enda isuratkenna, erbabo 900 tahun umur. Genduari 70 seh 80. Da kam erlemahna me kita. Kepeken si 900 tahun ndai pe si erbaba umurna sini mate ka. La lit kegeluhen si rasa lalap i bas doni enda. Kegeluhen si rasa lalap lit i bas Yesus ngenca. Si enggo siaminken. Aminna gia sirang kita i bas doni enda, tapi i bas si isikapken Dibata i bas Yesus Kristus, lanai lit kesirangen. Lanai lit je kematen. Adi bas doni enda wajib mate. Tapi bas surga tidak ada lagi kematian. Em ketedehen ateta, em ketedehen ateta pe nandangi orang tua kekelengenta enda si enggo ngadap man Tuhan, sebab ia kalak si ngakuken Yesus sebagai Juru Selamatna. Si terakhir, kekelengen Tuhan, man kam keluarga si nitadingken. I bas ayat 12 enda, enda menjadi pelajaran man banta pe kerina. Nina, "Dage ajari kami ngertiken uga gendekna umur geluh kami, gelah kami jadi kalak pentar." Adi sisadari nge makana megendek kal umurta doni enda, maka lanai lit kesempatenta erbahan si la mehuli. Lanai lit kesempatenta rubat. Lanai lit kesempatenta erjengil. Sebab kentisik ngenca nggeluh doni enda. Persada-sada arihta si kentisik enda i bas doni enda, gelah e maba kemalemen ate man banta. Sehat-sehat kam kerina, sukut Barus mergana. Tuhan si pengasup kam i bas ngaloken kecedan atenda, janah ipengasupna kam guna mentasisa erkite-kiteken gegeh si rehna bas Tuhan nari. Amin, ras kita ertoto. Bujur Bapa, i bas katandu si enggo aloken kami, arah katandu si aloken kami i bas paksa enda si jadi renungen kami, mpersingeti kami mulihi, maka kentisik ngenca geluh kami doni enda. E maka kami manusia si labo lit gegeh kengasupen kami, adi la kin Kam Tuhan si pengasup kami. Terlebih i bas situasi erceda ate, i je maun-maun kote kami. Apalagi kami tadingken si kelengi kami, nande kami, bagi si inanami sangkep nggeluh, khususna sukut Barus mergana. Bapa i Surga, melala kal siinget kami perbahanen nande enda si mehulina kal nandangi anak-anakna ras kempuna. Janah em jadi sada kenangen si mehuli man kami kerina anak-anak. Gelah reh pentarna ka kami nggeluh, i bas kami enggo nggejapken keleng ate i bas kalak nande nari. Enda pertoton kami, Tuhan, i bas Yesus Kristus ngataken bujur kami man bandu. Amin. Bujur lebe sikataken man Tuhan, i ja jenda cinder kami, Runggun Nogio, Enda aku erbelas emkapken arah perpulungen Epesus, termasuk Moria ras Saitun lansia. Jadi, perlebe bujur ninta man Tuhan, enggo ka berikenna waktu guna kita ercakap-cakap kerna Kata Dibata, nehken kata penghiburen man bandu kerina kam Barus mergana sangkep nggeluhndu. Jadi jenda ningen kami, ate kami melasken kata. Jenda sieteh uga kelawesen nande Ribu enda, situhuna ninta usur cawir metua. Ia enggo cawir, cawir cape. Tapi kita, kam sebagai anak, tetap ermorah ate. Apalagi kam turangku si nguda i rumah, ras Ribu enda usur idah kami, kam si ndeherna, pasti kam nge si cedana atendu. Jadi, aminna ceda pe, ola cedasa nina ndai pandita. Janah pe umur manusia 70 nina ndai. Adi sehat 80. Pas kata pandita ndai. Gejapken kami Saitun enda 72 aku, enggo lit si mesui langa 80. E maka malemlah atendu tadingken Ribu enda, aminna pe enggo ia erpadan ras Dibata. Ya. Sangkep nggeluhndu, sehat kam kerina, tadingkenna anak, permain kela ras pe kempu mejuah-juah kam. Kami pe kerina runggun, sehat ka kami, megegeh kami. Ersada arihndu tek kami. Kam nge si ajar-ajaren. I bas langa asepndu erpengendes kam man Dibata. Sebab rancangan Tuhan nge enda si jadi. Rancangan Tuhan tidak pernah gagal, tidak pernah lalai. Rancangan Tuhan cukup indah. Jadi, enda rancangan Dibata, si mehulina kap Dibata. Aminna la pe kapndu paksa enda la teralokenndu, tapi Dibata enda kal kapna si mejilena turangku. Sebabna aku je bangun aku, enggo ndekah mbalu enda, e maka soal kematen enda soal biasa. Tidak ada yang luar biasa. Biasa. Sebab nggeluh tunangna mate. E maka aku la diumbiar mate, gua pe mate. La banci nggeluh lalap. Nggeluh mate aku jumpa ras temanku, ras anakku. Nggeluh aku ras anakku aku, e maka lo kumbiar mate. Gua pe mate. Lo lit dalinndu nilah. E maka malem pe atendu ia cawir metua kal. Ih, luar biasa, 86. Gundari 60 pe enggo musina hena kerina. Nanai boya gun maun tiap ngerana, "Ih, sina naheku," nina. Jadi buena lang 86 sampe umurna. Bujur nindu man Tuhan. Kam turangku Barus mergana. Jadi bagenda, kata Saitun ras pe Moria, kelompok Epesus, ya, selamat kam kerina tadingken Ribu enda, sangap kempu kerina ndaiken dahinna malem atendu. Janah pe kami perpulungen Nogio, malem ka ate kami, kami erpengendes usur man Tuhan. Jadi si baremsa, bujur. Bujur bas kesempatan enda, si pertama lebe, aku mewakili Mamre GBKP Runggun Nogi Ode Delitua ngatakenca turut erceda ate si mbagesna i bas kelawesen orang tuanta, ibu tercinta kita, atau aku manggil Ribu lah ya kan. Jadi, inilah yang terbaik menurut Tuhan Yesus dan kita harus bisa terima juga, walaupun berat, walaupun pahit, tapi kami yakin dan percaya Tuhan Yesus pasti berikan kekuatan buat keluarga dan kita semua yang ditinggalkan oleh Ribu. Jadi aku mau membagikan satu ayat dari Filipi 4 ayat 13, "Segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberi kekuatan kepadaku." Kepada Tuhan Yesuslah kita dikuatkan, dan Dialah yang memberi kekuatan dan kata pengabulan. Pertama lebe tetap kita ngataken bujur man Tuhan, amin pe iluh i bas mata, i ja i bas suari si nderbi, Ribu ntah pe Bibi enggo leben ngadap man Dibata. I jenda kami i bas runggun gereja nari si mewakili serayan Tuhan, kami pe tetap ikut erceda ate i bas kelawesen Ribu enda. Janah enggo ndai sibegi makana Ribu enda pe enggo seh umurna 86 tahun. Jadi enggo melala kal bonus ibereken Dibata man Ribu enda. Tapi man bandu kerina anak-anak keluarga Barus mergana, adina kerna ernande nina ndai pendetata, la erbias-bias, adi banci min, lalap min ateta ras kita nande kekelengenta enda. Tapi Dibata enggo mereken seh paksa endalah umur Ribu enda, e makana ngadap ia man Dibata. Jadi, adi inden kami selama enda, tupung Ribu enda ngasup denga ia, ia pe rusur nge reh ku gereja bage pe ngikuti Saitun sepengidah kami. Tapi enca kin kesehatenna kurang, janah rusur kesehaten kurang makana ia pe lanai reh ku gereja. Tapi Ribu enda pe kalak si erkiniteken. Jadi man bandu anak-anak, kerina kam keluarga Barus mergana, melala kal contoh-contoh itadingken Ribu enda man banta, jadi penginget-ingeten man banta. Jadi, i jenda pe enggom ituduhkenndu uga kekelengenndu nandangi Ribu enda. Enda idah kami i ja Abang Herbin ia me si tading ras Ribu enda i rumah, sebab kebetulan kami tetangga, e makana iteh kami. Jadi mungkin abang sangat merasa kehilangan Ribu enda, sebab kam ras tading i jenda. Tapi enggo seh paksana nina Dibata, e makana man bandu kam kerina keluarga Barus mergana megegeh kam, ertoto kam man Dibata, gelahna kam pedas dat apul-apul, pedas dat kata pergegeh si rehna i bas Dibata nari. Adi kerna kekelengen enda enggo ituduhkenndu uga kekelengenndu man orang tuanta enda. Jadi arapen kami pe i bas runggun gereja nari, ersadalah arihndu kam kerina Barus mergana. Jadi la kari penanda-nandan Ribu enda lanai i rumah. Jadi sekali nari kataken kami man bandu, kam kerina keluarga Barus mergana, megegeh kam, ertoto man Dibata gelah kam pedas dat apul-apul. Jadi enda ngenca kata i bas kami nari si mewakili serayan Tuhan, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur. Jahwe Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Tetap kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan. I bas kecedan ate kami, i bas kearun ate kami, tetap kami nggejapken pasu-pasuNdu la erngadi-ngadi i bas kegeluhen kami. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, tandana kami sada kiniteken, tandana kami sada pengarapen i bas gelar Yesus Kristus. Kentisik nari tedis kami rikut ras erbelas pegancih kami, Tuhan, guna mbereken kata pergegeh, guna mbereken kata pengapul nandangi kekelengen kami, keluarga Barus mergana. Mindo kami man baNdu, Tuhan, segelah kepentaren kinibeluhen si berekenNdu man kami, ipakeken kami guna mpegegehi kami, sebab igejapken kami, leben kami ipegegehiNdu, Tuhan, leben kami imenangkenNdu i bas kerina perbeben kegeluhen kami. Rutang kap kami guna mbereken kata pengapul enda. Hadir Kam, Tuhan, segelah tuhu-tuhu sikap kerina perdalinenna, erlayas kerina kedungenna, Tuhan, sebab Kam kap Tuhan Dibata si ngaturken kerina kegeluhen kami. I bas gelar Yesus reh kami ertoto man baNdu saja. Amin. I jenda kami pe erbelas man bandu teman kami, Diaken kami, kakak Mamak Oca, kami pe erbelas i bas teman-temanndu nari i bas PJJ Sektor Sadang. Pertama-tama lebe tetap kita ngataken bujur man Tuhan, amin gia iluh i bas mata, tapi seh i bas paksa enda pe kita tetap denga kita temanina lit i bas juah-juah. Man bandu pe, teman kami, diaken kami, i bas kelawesen orang tuata enda, Ribu enda, arapen kami teman-temanndu i bas PJJ Sektor Sada, pedas kam terapul. Pindondu gegeh man Tuhan. Sebabna selama enda pe iteh kami, kam, Kak, kalak si megegeh menghadapi perbeben dah kami. Kam rusur adi lit perbeben kami, kam usur ngasup ngapuli kami. Jadi, i bas paksa enda pe, arapen kami pe man bandu, tetaplah kam semangat. Ola monce kinitekenndu. Adi kerna Ribu enda, Kak, ia enggo malem atena. Engkai maka bage ning kami, idah kami pe, pernah ka nge ia babandu ku Bingkawan. Ia kalak si erkiniteken nge ia. Janah Ribu enda pe enggom idahna kerina kempu-kempuna. Kam pe kerina anak-anak i tengah jabu enggo sukses ibahanna. Jadi, aminna gia ia lawes nadingken kita, ia enggo malem atena, Kak. E makana relakenlah ia. Janah melala denga dahin-dahinta i bas gereja, janah lanai ka ndekah kita kerja rani, e makana semangatlah kam. Enda me arapen kami i bas teman-temanndu PJJ Sektor Sada nari. Janah ertoto nge kami man bandu kerina keluarga Barus mergana gelahna kam kerina pedas terapul. Jadi, aku pe labo beluh kal gedang ngerana, nterem denga nge jenda teman-temanta i bas PJJ Sektor Sada kerna mbahisa. Tuhan si masu-masu kata enda, bujur. Pertama lebe, bujur sikataken man Tuhan, gia kita i bas erceda ate, tetap kita itemanina lit i bas mejuah-juah. Kami ngerana i bas Moria, Tegun Moria nari, man bandu keluarga Barus mergana, bage pe khusus man Nande Oca, kerina Moria, Runggun Bingkawan, ikut nge erceda ate i bas kelawesen orang tuanta. Ning kami man bandu, Mama Oca, tetap kam megegeh, tetap kam erpengarapen man Tuhan. Tek kami, kam selaku si erdahin i bas gereja, beluh nge kam baleng-balengi kerna perbeben si ialamindu. I ja orang tuanta enda pe idah kami enggo cukup metua. Ras idah kami pe pernah ka nge kam nuri-nuri bahwa orang tuanta enda pernah ibabandu Bingkawan ras rusur kam cerita, "La tertadingken aku nande rumah kelake," nindu. "Lebuh-lebuh ia rusur adi la aku je," nindu. Jadi dah kami cukup enggo ipekena-pekenandu orang tuanta enda, enggo berekenndu kasih sayangndu, kekelengenndu. Jadi, gundari enggo keleng ate Tuhan ia, e maka enggo ia ras Tuhan. Gundari sitotoken orang tuanta enda, gelah seh ia ku Dibata Bapa. Jadi kita gundari si tading, anak-anakna, keluarga kerina, mindo gegeh man Tuhan, gelah pedas kerina terapul keluarga si tadingken nandeta enda. Jadi, enda me si banci ibelasken kami i bas Moria, mungkin nterem kami enda si pulung, mungkin mindo maap kami la pe nterem kami berngi enda reh, mungkin pagi pe banci reh denga ka nge kami. Jadi enda me ning kami man bandu, bujur.